Kasama si Henry Maceda. Good morning! Nagdadangog kamo sa Good morning! Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, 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 good morning. Hello, hi. Magandang morning Pilipinas. Mga Bicolano sa inyo na partikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Aldaw ngunyan mga tugang na Miyerkules, petsa 4 na, kan bulan na Pebrero. Kami po nagapaabot giraray din pang musta sa lambang miyembro, kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Dito po sa DCGB, kasabay niya to dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, ngunyan pong aldaw sa paginginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, Karen Ala, Angel Mostaza, Alarmario, Joshua Bino, asin Jomar Bien. Sa Technical Department, Chief Ramir Tanay. Sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Diyan po mga tugang sa Manibela, kasabay po si Boy Mata. Siring man mga tugang ika tabi nagkantabay sa mga oras na ini sa satuyang programa. Para po sa mga reactions, magpa-text lang tabi sa 0928-7777-5548 0966-203-0034. Kusog-kusugado tabi, Chief Ramir Kidiit, ha? Tas-tasi daw tap. Yan. Nagulpi. Yan. Alright. Ayos, ha? Good morning na Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa inyo na partikan mundo. Inipan sa inyong programa sa DCGB sa Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Kumusta lamang po kita gabos? Kita gabos ayos. Mga tugang sa tuya tabing programa. Ang sa tuya tabi na mga morning heriters na mga may may mga birthday ngunyan. Pwede po ninyong i-text taud lang hindi po sa tuya na programa. Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Good morning kay amigong Ray Malaya at saka po sa gabos na mga nakatutok sa ngunyan na pagkaaga hindi po sa DCGB Radio. Aramon tadawaan, buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan, Mega Force Patrol. Jimmy Nasalita, nasa linya. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Report na may init sa Morning Hirit. Hello Jim, good morning. Pasok. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Buhay naman nung istorya, pinaburok na kanan ni Father Ricardo de Binagracia. Kura para ko digdi sa St. John the Baptist Church sa Banuan kan kamalignin mga grills. An pintuan, pasakat sa hagdanan, pasiring sa mga kwarto kan mga kapadian. Dahilan sa pigpaparalik-balikan ng simbahan. Asin maginan quarters kan mga pade, delikado dahilan sa nalalaok niya nin mga mararaot na elementos bibi. Primero digdis sa donation box na nakadukot sa lanog sa tangod sa nakan na nakapako na si Lord Jesus Christ. Inirisklaba kan mga nagtalikod na mga aldaw, kinuraso mga sinsilyo. Minaabot man sa 2,000 pesos, poco mas o menos. Ikadwaso kitchen, igwang ref, ang laman, mga pagkaon, binuksan, tinabag ang mga nakasaray na mga nakasaray sa ref, maray sigun kay Father de Binagracia, sa pagtutukan ka pulisan, nasusog na so mga may kagibuhan, saro may kaso, o nadakop na duman sa uwas dahil at naigwaman in existidong kaso. So latest kaso hapon, so nakatindog na imahen ni Saint Peter Bautista sa luwas ka na simbahan na may nakakaputan na kulao na cross. Pinusakan inininga po. Nako. Duang bisis pinadulan. Kaya so base na natitindogan kanit. Asin so may bitis and may tikab, luho. Maray nga na ansyas pang dudublihan, nagkataon na paluwas so
saro sa katiwala kan Pangyari. simbahan and sa Krista natublag. So lalaki ang ginibo suminakay sa motorsiklo paturatoy na duminulag. Ang plano garo talagang para saon ang imahen sa day masabutan na kaisipan sigon kay Father Ricardo de Binagracia konsideradong sagradong bagay ini century old na ang imahe na ini sa luwas kan simbahan ang mga pangyaring ini tabi BP konsideradong desecration sa mga sagradong bagay sa laog o sa luwas man kan simbahan. Ya, Yan, Jimmy, Bibi. ano itong personang ito? Kumusta ito? Anong kamugtakan niya? I mean, Dahil Dahil nakaurong kaya, dahil masis kung kumusta sa iyang ano yan, pagkatawo. Kanso na nagdadangadang na papaluwas ng tao. Oo. Tuminakay na sa motor, nagpaturatoy na. Libong man na di. Ay, Oo. ano man doon gusto sabihin niya? Inda. Baka may pangaji, may kahagadan siyang dahil na itatao, sabi ni Father de Binagracia, dahil na. Dahil na tatao, o baka na, kuha na, nauyam. Ay, nako. Sige. Sige. Pangaji ta na sana. Iyo baga. Dahil ninda na isi ang mga na pigigibo ninda. Yan, BP, sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Naramdaman ko lamang sa joke ni Sarong Padi na naghumili. May joke ang Sarong Padi tungkol sa mga dahil natatao sa pangadjion. Kung haluin ng pangadji, dahil napigataw kan man na Diyos, ang ginibo niya, pag dumi naman sa altar, nangadji giraray siya. Pagkatapos niya magpangadji, ang ginibo niya, dumi naman sa altar. Kinuha niya sa imahin ni Mama Mary. Sabi na kan lalaki, pagday mo ngayon tinasakong pangadjion ko, day mo ngayon mahiling ining ina mo. Hiling mo na. Kidnapping ang bait. Pagday mo ngayon na hiling ngayon ini ngayon na kuan, pagday mo ngayon ini ngayon na hiling na, pagday mo pangitin na ngayon pangadjion ko, ay tapos ka ngaya, day mo nang nung ka ngayang mahiling ining ina mo. Kidnapping baga. Nagdadangog ka mo. Always at your service. Nasa linyaman mga tugang si Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, morning, VP Henry. Susuportaran giraray kan gobyerno provincial kan Albay an maintenance asin bayad kan swimming pool sa Biyo. Tangani maging venue ini sa pag-ensayong marhay kan mga maralaban naman sa Palarong Bicol sa kawat na swimming. Iyan ang napag-araman kan DCGB News kay BUIP SR Director Dr. Karina Sales. Kung sa sinabi kay ning may pag-uulay na ang nasabing universidad with Governor Noel Rosal as in Provincial General Services Office na sasaguton mo na giraray kan probinsya ang pagmantinir kan turin sa swimming pool. Tangani digdi na papraktison ang mga nagparalisikar sa Palarong Bicol sa kawat na swimming. Sigun kay Dr. Sales, paagi ni Governor Rosal na matauwanin marhay na suporta ining mga ilalaban na mga atleta sa swimming. Nalot probinsya kan Albay ang matatandaan na namayag pag-o defending champion sa mga nakaaging taon sa pinakadakulang kawat sa region level na iyuan Palarong Bicol. Yan sa tanto ining maabot na Marso ang sinabing magiging petsa sa Palarong Bicol kung sain ang giraray na magiging host kay ni iyuan syudad kan Legazpi. Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Sandali. Mahulog sa kuyang cellphone na. Bata luman ang cellphone, mahulog pa. Alright, pakibati po kay... mamaya ito may mga birthday greetings ha. Mamaya ng mga birthday greetings natin. Good morning kay Madam Melinda Wi, sa gabos daw ng mga listeners. Good morning, Tabi. At saka kay amigong Jonas Rosal. Good morning, man.
Ibapang Report. Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Yan, good morning, VP Henry. Good morning po yung mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Bulan nin Pebrero, VP Henry, and may pinakadakol na numero kan mga nagpapakasal sa Bicol Region sa primerong 7 bulan kan taon 2025. Ini ang datos na isaluwas ka na Philippine Statistics Authority Bicol kung sa inas kabilugan VP Henry na nasa 8,279 ang nagpakasal ka na nasabing peryodo kasi na 24.4% ka ini o nasa 2025 ang nagpakasal kan bulan nin Pebrero. Pinakadakol sa mga nagpakasal VP Henry ang hali sa probinsya kan Camarines Sur na may sobra sa 2,600, sinundan kan Albay na may nasa 2,400, Sorsogon na may sobra sa San Ribo, 940 sa Masbate, 726 sa Camarines Norte at 493 naman sa islang probinsya kan Catanduanes. Sa lagi naman VP Henry, kan mga inasi kan taon 2025, uminabot sa 32,803 na individual, pinakadakol kini sa Camarines Sur na sobra sa 10,000, asin ang pinakadiit na mga naipangasi din sa probinsya kan Catanduanes na nasa 1,300 sana. Nakapag-registro naman VP Henry ay na PSA Bicol ni nasa 16,843 na mga Bicolanong nagadan kung sa inagluluwas VP Henry na mas dapol ang mga lalaking nagagadan kumpara sa mga babae. Sa lado kan PSA, ipinaluwanag Manila na wala sindanin kapasidad na aramon kung nasa sa bulan ng Pebrero, dakol ang nagpapakasal o nasa mas dakol ang mga lalaking nagagadan sa pagkasabing sinda ang nag-aako man sana kan mga nagpaparehistro at nagpuproseso sa indang opisina. Ayun. Yan, VP Henry. Nata daw ano? Nata daw? Yan ang hapot. Dapat good, may rason kung nata. Ade? Ang PSA baga VP Henry, nag-a-acceptar lang iyan VP Henry kang birth certificate, tapos birth certificate. Pero up to the posibleng rason kung mas dakol ngayon ang nagpapakasal sa Pebrero, asin ngayon dakol ang nagagada ng lalaki, then VP Henry, mapaliwanag. Ayun, paano daw yan, ano? Sige, dapat gayon, may validation sina kung nata. Ade? Sige. Yan, VP Henry, ang mga dugang ko pong informasyon halit sa luwas, Angel Mustasa, DC Juvenile. Salamat, Angel, sa report. Basta Morning, Henry M. Mientras tanto, 5:25 na, mga tugang sa Morning Hirit, dumang kita kay Pading Al Mario sa dagdag na report hali dyan sa luwas. Good morning, Pading Al, buhian mo. Morning, pare, mantenido ang kampanya kan Simbahan Katoliko kontra korupsyon dyan sa Diocese of Legazpi, sa Diocese of Legazpi, sa pamamayo ni Bishop Joel Bong Bailon. Nakabandera dyan sa Albay Cathedral ang streamer na nagkapahayag ni pagkontra sa korupsyon, asin paghagad ni justisya kan kapobrihan, resulta yan sa korupsyon. Sa mga misa, pirming nababanggit ang mga bako makahustisyang gibo-gibo, lalo na sa gobyerno, kan nagkakapirang poderosong politiko. Sa lambang parokya, may kanya-kanya man ang kampanya kontra korupsyon, pati na sa barangay level. Dahil minsan sa mga barangay may mga abusado naman na barangay official, asin dapat mamuklat man ang mga ordinaryong residente. Lalo pa, madali na naman ang barangay election. Pagkakataon ini na may pamati ang sentimiento kan mga ordinaryong residente, lalo na sa isyu kan korupsyon, asin pang-aabuso minsan kan ibang opisyal. Yan ang bukaras kan informasyon. Halidigdi sa luwas, Alarmario DCGB. Salamat, Pading Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. Para sa mga buena manong bareta,
in the morning. Bareta sa Morning Hirit. Birthday ko niyan ni Ronald ano? Birthday ni Ronald Baldo ay sigurado kita baka lamang may buko salad kita todo adi. Good morning Ronald. Happy birthday sa tabi sa mga technician mi, mga tugang didi po sa DCGB. Technicians pala, saro sa mga technicians. Yan. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon tanaw, di ba pang mga headlines sa Lado Nacional? Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, House Committee on Justice. Ibinagugtaban pagdesisyon kung sufficient in substance ang duwang impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kunyan aldaw, ipagkapadagos dyan ang hapon ang pagburtuhan. Pero bago ini, tutukarang na ang panduwa na impeachment complaint kontra kay Presidente Marcos. Kasot mo, ang tinukar itong enot na ipinagsangat ni Attorney De Jesus. Pero may mga nailing duman so nagkapir ang mga kongresista na bago ngaya makusog na mga aligasyones kontra kay Marcos. Kaya ang masyadong naipaliwanag kan ni sponsor. We understand the Pilipinas handa na sa pag-host kan ASEAN Summit ngunyan na taon. Pinaka-Dracula asin midbid ng mga kontraktor sa nasyon kukuhaon kan DPWH para sa rehabilitasyon kan Maharlika Highway. Yan, sige daw. May duwang nababanggit. Ang sabi, dahil ito nagpaparticipar sa mga government projects. Biddings, pero oo. kakaoron daan ni Secretary Vince Dizon. Rehabilitasyon kan Maharlika Highway matatapos bago ang Semana Santa sigon sa DPWH. Understand to direktiba ni Presidente Bongbong Marcos na bayadan ng mga tultol na kontratista, nakulaan may tatabang para maiwasan ang krisis sa infrastruktura. Pagkadaan sa Lady Cup, asinagi Kenny, pagkakonsiderar ng case closed, sigon kay DILG Secretary John Vic Rimulya. Pero suagom, nasa restrictive custody, dahil nariparo na dahil lamang da nag-ibi, dahil lamang da na mundo. Kaniguan. Oo. Nya para ka. Tapos, tulos na ang pinakrimate. Ano. Tulos na pinakrimate subangkay. Nangyari sa maga. Kanagong. Tapos, dahil na pina-autopsy. Pag di pa lang pigdudahan, nag-giro duda. Okay. Bata, pigturo baga ito kang saro sa mga suspect. Yes, Kundi, sa ngunyan, ang mastermind, so, sarong dating polis, mula so agum na car agent. Agent sa pagbabakal ng involved na sa 450,000 na pagpabakal ng auto. So, pigtuturo ng mga rasones. Di, ngunyan, iyon ito sa mga kakasuhan, pero susaro, o itong agum na pulis, nasa restrictive custody. Kunyan ini pariyo po den rango. Pangyari, adi. Police Senior Master Sergeant. Yes, Tapos aki ibaga na ako aduman sa Tarlac. Nanggad. So agom na babayi na ako aduman sa Bulacan. Grabe, si Vlog ano? Kasi Vlog. Ayan. So, yan ang mga development ko niyan manaw dyan sa kaso. Pero konsiderado na ang case closed. Mientras tanto, good news. Para sa mga tramaes. Sa mga maestro, kang public schools, kasarabay sa mga non-teaching staff, ma-receive na database of 2025 Service Recognition Incentive. Wow. Matapos na ipig-release na kan DBM ang kwarta para digdi. Senador Loren Ligarda, tinangro daw na maging Senate President, sigong kay Senate President Vicente Soto III, pero Senador Ligarda, dahil daw interesado. Sobra 60 na mga kontratista, posibleng ma-blacklist. Pwestong specialty hospital para sa senior citizens, lusot na sa Senado. Mantang utang kang Pilipinas, puminakol na sa 17.71 trillion pesos. Okay, so BP, yung mga edad na pagkagat yung POS Enterprises,
Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orozat, Ligas City. Basta radyo, ipiway sa ni Anthony Bursabi konektado kung maski na yung load sharing man. At man kan sa tuyang mga amigo dyan sa Rasangad Solar Corporation. Basta Solar Sangad. Yan. That news days. Ini po si Mardila. Good morning. Thank you pa rin, Mar, sa mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw, tingnan muna natin ang Pag-asa. Mga tugang, ano kaya ang latest na may pigbabantayan bagang low pressure na may tsansa na maging bagyo, no? Napunas na? Napunas na pa de? Bagyo na. Bagyo na? Basyang. Basyang? Sa Maabaka. Pero medyo pabugsok na nag-southwest eh. Kaya medyo parayo garo sa to. Dahil man kita apektado, ade? Kunyan da, baka trough. Trough. Trough? So Barisbis. Trough ang bagyo? Siyempre, yung shear line. Yun. Kaya oran Okay. na oran. Okay. Hello, good morning. Hello po, good morning. What a beautiful morning. Siyempre, pirmi na. Kumusta ka? Okay man po. May namuuna. Namuo na? Pagyari, ano? Sa katagal-tagal na paghihintay, may namuo? Iyo po. Kaigwan ng basyang. Sige na nga ni. Kumusta na si Basyang? Go ahead sa forecast. Opo, para po sa tuyang weather forecast ngayong petsa 4 ng Pebrero, araw ng Miyerkules, ang kasalukuyang naka-apekto sa Bicol region is ini pa ring northeast monsoon. So dait pa man na matiano itong possible effect nito ni tropical depression Basyang. So itong update natin dito kay TD Basyang sa ating 5 a.m. na tropical cyclone bulletin. Itong si Basyang ay nag-accelerate sa direksyong west-southwest habang napapanatili ang kanyang kusog. Huling nahiling ang sentro nito ni Basyang sa layong 895 kilometers east kang northeastern Mindanao. Sa ngunyan, igwang darang kusog ng paros na nag-aabot ng 55 kilometers per hour at pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 70 kilometers per hour. And ang present movement nito ni Basyang ay west-southwestward, so medyo pababa sa kaskas na 20 kilometers per hour. And sa ngunya, nakabandera ang wind signal number 1 dito lamang sa Mindanao, sa southern portion ng Surigao del Sur. So, ayun po, expect natin based sa track and intensity forecast na sa may Mindanao area mag-agi itong si Bagyong Basyang as tropical storm. And ayun po ang maging effect nito dito sa Bicol region. Nasaan niya na possible yung trough nito, yung extension nitong bagyo ay magdara ng mga pag-uran dito sa Kabikulan, possibly by Friday or Saturday po. Yun po, bale, yun po ang ating forecast. Ini po si Alexis Rivivar, yung Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Pwede magtanong? Opo. Pwede? Pwede maghapot? Pwede? Pwede man po. Pwede. Kumusta yung namumuo na yon talaga? Interesado ako doon sa namuo na yon. Ay, yung namuo, ano yata yun? Sa Malandfall. Sama ng loob ba yun o bagyo yon? Ay, bagyo. Ay, man, ano? Oy, seriously. No rin ini makakaapekto sa, makakaapekto ba siya sa Bicol region kidirekta, hindi si Basyang?
Daiman po direkta, Oo. so trough man lang po or so extension niya ay possible na magdaraning mga uran, mga scattered rains, no? Daiman siya so talagang uran na Oho. na talagang gabagyo kita. Iyo. No rin po siya gari mamatay tangharani sa Bicol. Ang possible ta siyang mamatian yung mga pag-uran no, within sa Friday or Saturday Oh. dyan sa area naan. Opo. Friday or Saturday? Friday or Saturday Oh. po. Dako landara niyang uran. Po? Dako landarang uran. Opo, bali ano man ang sakop niya, dakula man ang sakop niyang mga lugar. So, Oo. Basta ang good news benta. ngunyan, date tatamaan so dahil ni makaka-sentro sa Bicol region, tama, Miss Alexis? Opo, tama po. Ano ang good news ngunyan na aga? Ang good news, duty na po ako. Okay. Sagkod ng Domingo. Hanggang kang Domingo. Yung good news, ade? Opo. Okay. Sige. Expected na medyo maoran-oran sa Friday o kaya Saturday. Ano? Opo. Ang Bicol region, mag-typhoon signal kaya? Dai, posible. Daiman po. Daiman nga ay sa may Masbate, possible po. Oo. May posibilidad Duman na lang. magbagong direction ini? Opo, since Maluya, ang trend pag Maluya ang bagyo ay madali itong na-impluwensya Opo. kang mga ibang nag-steer sa wind. Although sa tuyang cone of probability, sagkod lang ang ang naabot is worst case na is digdi sa Masbate. I see. Okay. So, yun talagang pinakachansa niya, itong area na pigdadalagan niya ngunya, dito talagang agihan niya, Apo. Okay, very good. So, anong tsansa natin? Pero, kalangkaw ang tsansa. Alam ko ang tsansang mag-uran sa Bicol. Ay, bako, kalangkaw ang tsansang agi sa Mindanao. Mag-agi sa Mindanao. Okay, salamat po Miss Alexis. Good morning. Apo, good morning po. Thank you. 20 minutos bago mag-abot ang alas 6 nin aga sa saindong programang Morning Hirit. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulita daw ni, ulita. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Paguna ko, singilon ako, Jeframer. Joshua, sandali. Si amigong Jerbailon. High five nga ya, amigo. Good morning, Tabi, amigong Jerbailon. At saka kay Mami Nors. Good morning, Mami Nors. Joshua, good morning. Buhian mo. Good morning. Yeah. May nabuo na palaan. Ano na ko, itong nabubog ito, kulog kilbo ito. Moto-moto. Gari moto ito. Dit pa kung pigala talong na singilon ako. Naumaya na. Ha? Naumaya na. Garo iyo. Pero garo, delikado pa eh. Sama ng panahon ka ba? Sama ng Bakit? Lagi kong pinaghahandaan ng pagdating mo. Ay, hindi. Pag-una ko, singilon talaga ako. Maringan may namumuuna palaan. Ano na naman kaan? May namumong problema. Hindi. Sige, go. Yes, Biti. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa nagdag niya tong bareta, bagong liderato ngunyan.
ang magpapadalagan kan Daraga Municipal Police Station matapos ang nangyaring turnover of command ceremony kasuodma sa laog kang Albay Police Provincial Office duman PLR sa Santa Cruz, Ligao City. Kung sa'y nagkaigwa nin reshuffle nin mga chief of police ang nagkapirang syudad asin munisipyo digdi sa probinsya kan Albay. Ehemplo, digdi sa Daraga Municipal Police Station, may bago ng officer in charge, partikular na si Police Lieutenant Colonel Larry Nino Prepotente. Si Chief Prepotente, iyon na ang mamamayo kan Daraga Municipal Police Station, asin hali man inid duman sa syudad kan Ligao. Si Albay Police Provincial Director, Police Colonel Noel Nunez mismo, ang nagsirbing presiding officer sa turnover ceremony ginibo kasuodma. Sinalidahan ni Police Lieutenant Colonel Prepotente si Police Lieutenant Colonel Edgar Soteya nangunyan tabi BP Henry. Iyon naman ang nadesignar na bagong officer in charge kan Pulangi Municipal Police Station. Kung matatandaan bagata di BP Henry, ining si Police Lieutenant Colonel Edgar Asoteya nagkapirang na kaining kinaputan ang Pulangi Municipal Police sagkod na dalipat siya digdi sa munisipyo kan Daraga Albay ni na puko mas o menos saro may kabangang taon asin kasuodma nakabalik naman siya duman sa munisipyo kan Pulangi kung saan mismong sinabat siya kan alkalde na si Mayor Giselle Salceda. Kung siya sangon yan, sabi BP Henry, tigilauman na mag-appear na digdi sa Daraga Municipal Police Station ngunyan aldaw ang bago nindang officer in charge si Police Lieutenant Colonel Larry Nino Prepotente. Iyan. Okay. Iyan, sabi BP Henry, dagdag na mga istorya with Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Sa report, hali po dyan sa luwas, may kinaraman sa mga pangyari dyan, mga tugang sa satuyang kapalibutan. Morning hirit na. Ah? Kasama si Henry Maceda. Ano? Gising na. Yan. Morning hirit na. Tama. Kasama si Henry Maceda. Okay, thank you. Good morning. Oy, si Ate Marcia nag-text pala Atabon si Ate Marcia nag-text sa kuya ngunya na aga. Good morning daw sa gabos ng mga morning heriters, saro sa mga padaba niya, dayka daa nalilingawan, lalo na sa prayers niya, love mandaan niya. Have a blessed Wednesday. Oh, Mama Paro, good morning. Tabi, saro sa mga pigapangadyaw kayo na permi ni Mama Paro, buda si Ate Marcia. Ate Marcia, basta na, tamadyan ako sa imo na rin, ha? May dyan ako sa Emmanuel na rin. Si Ate Marcia pala, 99 years old na ha. 1 year na sana, 100 na, no? Ate Marcia, o si Mama Paro, good morning, Tabi. Paano makadangog ka radyo, Tabi? Ano ini, Ate Marcia? Kung abo niya magamit ki hearing aid, abiburo volume sana ang radyo, adi. Pipakusog-kusog sana ang radyo, adi. Good morning, Mama Paro, at saka kay Ate Marcia dyan bo sa Bungakan, Bakakay, Albay. Baysa na ta, madyan ako sa Indo. Manorin naman, ha? Henry Macao ang aleko, minsan may kontak man kuta na pigtatao kaso pag burn out, pig inapulan mo, dai man makontak. Iyo nga ang problema. Paano kaya? So, an iba dyan sa aleko ng mga parasimba? Gari, nagkanararamta. May nag-aapon tabing Mimoroda, ha? Mimoroda may nag-aapon na Mimoroda, yan basikan mga inot, indangon niya kung nabago na. Kaya gayon, baka nanaram, ha? Maugmahon na naman, pag solo ka nagadrive, iba mo, pag ako tabi na nag-drive na solo, gaman talaga akong paboritong kay Riba. Pag ako nag-drive na solo, lukon aga, igo akong paboritong kay Riba eh.
Bako tabi ning pigtatara mo ha. Good morning tabi sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano Ayala. Good morning, happy birthday po kay Ronald Baldo. Birthday ko niyan. Happy birthday Ronald. Ang sabuya tabi na saro sa mga technician sa DCGB. Ang saro pakotang hapot mo nantig ma-Valentine's na baga. Musta lamang. Saga yo. Saga ha. Good morning kay amigong Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Amada Esplana. God bless all over the world. Yan ito. God is good daw all the time. Good morning Bicolandia. This is Feb Ibig month. Wish ko na mag-blossoms ang love ni pwede. Wish niya daan na mag-unini. Still the same. And now that your birthday... Mag-blossoms na ang love ni Miss Alexis. Yan. Sige. Good morning. Nata daw nag-wave ang signal sa ere o baad sa radyo ko. Ay, nata daw. Sa radyo nito nag-wave ang signal. Nata daw, adi. Ha? Blessed Wednesday, everyone. Good morning, Henry M. Sabi kan texter ta, ang marauton dyan, tan suspect, inaanak niya pagayod sa kasal. Grabe man talaga ang kasong yan sagkod sa 8 years old naki, dinamay pa. Iyo nga ni. Good morning, sir. Tutuloy kayo mamaya sa Campo Simeon Ola? Iyo pala, may meeting pala ako sa kampungo niya na alas 9. Ilingon ko po. Tagari. Ilingon ta. Tagari kay puantang unang magpahingalo giraray. Garibang namamatian ko Garibang namamatian ko Sige. May meeting pala ako ngayon na 9 o'clock sa Kampola Ay nako. Sige. Bakit po? Kayo nagtatanong? May mga nagtitext kaya sa ko paminsan na pag diyan ka sa kampo, may nakikipicture sa ko. Nasupog ako. Mga maskuladong lalaki. Alright, wala na. Wala na tayong greetings. Ubos na. Sandali lang. Tabaka digdi sa tuya na live. Happy birthday to you. Tabi sa yung baga, amigong Jerbailon. May minsan malisang kung mga masko. Kanginot nga, nagpasin nga ako sa kampo. May picture sa kuya. Listener mo ngayon, tabi ako, Henry M. Yan. Alright? Sige. Good morning. Ay nako, dakulon ini. Dakulon tabi. Sabi ni Sally Grande, good morning ngayon, Kuya Henry. At saka sabi ni Mitch Obsequio, good morning daw from Ginubatan. Erlinda Dulfo, pabati po kay Glo Bilarmino, Rose Arienda kan San Joaquin Legazpi, pabati kay Ryan Base, pirming nagdanangog sa DCGB, ugmahon pag si Ma'am Alexis watching live from Banawan, Piodoran, Albay. Mitch Bilarmino, good morning daw. Rock Nativyobs, magayono ng mayon pero dain nagtutuga, makinta ini talaga si Boy na Bitangkor. Latoson ta ka, amigo. John Buela Sarsa Jr., good morning, Henry M. Josephine Magalona, good morning. Jam Legaspi, good morning daw. Donna V. Ayala, thank you po sa update. Maray na aga. Alright. Happy birthday to you. O sige, yung mga birthday celebrants natin, happy birthday na lang po sa Indogabos. Sa mga may travel dyan, ha? Ingat tabi. Sa mga nakatutok tabi dyan sa 106.9 WGB sa Tabaco City, magandang morning. Si Framer, tayo muna ako nagkapera dyan, maski suplaging taha. Madali on sana. Tayo muna tabi ako nagkaperang mga patalastas. Nagdadang ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Busis ka, daragahon na di. Daragahon na nag-voice over ka. Gari daragahon talaga siya. Mga tugang, uni po ang paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Ay, naputol sa signal. Naputol. Ay, nako. Naputol sa signal ni. Nata-databi, di pramerta naputol. May problema si Ate Shara. Naputol. Pangyari sa maabaka. O, ako na sana. Higa ko digdi. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag karaman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Huli po ang mga huli po ang mga dagdag karaman, ngunyan tabing aldaw, nina, ano ngunyan aldaw? Patay nga lor, lingaw ko na. Miyerkules, Miyerkules. Mga lingaw, nipisilin pagbisag otak, nagkakarilingaw, ade. Kasapon nga, igo akong tinext niya ako, good afternoon. Ansibag sa kuya, good morning. Dipisilon pag busy, ang isip ade. May pinagkakabalahan na iba. Hindi
tinext ko ng ganhapon, tinext kong mga alas 2. Ang si magsa kuya, good morning. Kabaga, arugaan pag busy, nalilingaw ha. Aram na nindo mga tugang nangunya na taon 2026 na eksperyensyan tampig apod na perfect February. Perfect na tabi na Pebrero. Kusong sabihon, sagtong 28 aldaw ang bulan na nababanga sa eksaktong 4 na semana. Nagpo ng Pebrero 1 sa Domingo, asin saktong magtatapos sa Pebrero 28 aldaw na Sabado. Iyo man ang ganda din, ha? Doon awin nindo ang kalendaryo nindo dyan. Tagsakto halos gabos mga tugang na semana kang bulan na Pebrero. Halos mga tugang pano. Pambihira na ang mangyari ini. Nangyari ini kaduminaging mga taon kang 1931, 1959, 1987, asin ang pangultimo, iyo tabi ang kantaon 2015. Para sa mga calendar experts, saro ini sa mga satisfying na pagkakapakarahay kang aldaw na bihirang mahiling nyato sa satuyang kalendaryo. Iyo mananggad adi, ha? Iyo mananggad adi, ha? Tama. Ini pa ang mga dagdag. Ilingan yung kalendaryo nindo. Mga tugang tagsakto ang perfect February data yan. Sabi kan sa tuyang mga eksperto. Yon dagdag karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Nasa linya, mga tugang si Jomar Bien sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M. Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, duwang bulan na magiging pano-pano na aktibidad ang City Plaza kan Syudad kan Tabaco. Ini matapos na naging magkasunodan ang selebrasyon kan National Arts Month ngunya na bulan na Pebrero, asin sa Marso naman iyo ang National Women's Month. Sinabi ni City Councilor Sardi Balingbing, Chairman kan Committee on Women kan Sanggunian Panglungsod kan Tabaco, na pigahagad nyaman ngunyan sa LGU na magkondisir nin mga aktibidades sa arog kan mga enot na mga panahon na ang bilog na bulan na Marso iyuan aktibidad kan Women's Month gigibon digdi sa City Plaza. Susug sa iya pag napaunran ini dakol na mga kababaihan sa siyudad kan Tabaco ang matawanin pagkakataon na makapag heras kan sa indaman ng mga talento, asin ang iba magkakatarawanin mga negosyo o itong may mga negosyo mai-expose sa publiko dahil anta nagpaplano man siya na magpabugtak ni mga tindahan digdi sa Rizal Street kataning sa Nakan Plaza para sa mga kababaihan. Magigiramdaman na inaprobaran na kan Sangguniang Panglungsod kan Tabaco ang pagkondusir kan mga aktibidad kan National Arts Month ngunya na bulan na Pebrero digdi sa City Plaza kasabayang Rizal Street kung saan sa Rizal Street mabugtakanin mga food stall sa bilog na bulan na Pebrero. Susog kay Kagawad Balingbing na sa bulan na Marso yumanan mangyayari kang kaya ang mangyayari digdi bali duwang bulan na straight ang mga aktibidades sa City Plaza asin sa Rizal Street. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. Ang mga bareta masunod na, makalipas lang kan mga patalastas. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema? Tigil
walang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:01 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pungaldaw nin Miyerkules, Pebrero 4, liderato kan PNP sa Daragalbay nagkaigwanin pagbabago. 5 milyon na development fund sa Bicol University formal nang pinag-turnover kan gobyerno probinsyal kan Albay. Pre-departure inspection sa mga pantalan sa Bicol Region maigot ay papautob kan Coast Guard. House Committee on Justice pinag-oktaba ang pagdesisyon kan sufficient in substance ang duwang impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pinakadarakula as in midbid na mga kontraktor sa nasyon kukuahon kan DPWH para sa rehabilitasyon kan Maharlika Highway. Sa ibang nasyon kahandaan kan sa pandemya 6 na taon pagkatapos kan COVID-19 mantinidong matapo sigon sa World Health Organization. Business News, ekonomiya kang nasyon makakabawi nin 5% ngunya na 2026 sigon sa kay Finance Secretary Frederick Go. Health News, border surveillance and screening pirming aktibo sa aeropuerto asin mga pantalan may patakot man nin virus o wara sigon sa Department of Health. Enot mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Importanteng maidalagan tulo sa pinakaharaning klinik o hospital ang sarong tawo kung ini nakagat nin halas, makamandagman o bako. Inang tinawanin doon ni Dr. Irene Rien Utod, sarong pediatrician sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Katakod ka na papabaretang paglangkaw kan mga nakagat nin halas sa probinsya kan Albay dahil ang kapadago sa pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Entrevista kan DCGB News, sinabi ni Dr. Otod na minaabot sa nanin minuto o oras ang buhay nin sarong tawo. In kaso, ini makagat nin venomous o makamanag na halas, kaya importante na ini may dalagan tulos sa pinakaling center o hospital para matudukan nin anti-venom o matawanan nin ibang medical attention. Dahil naman pinagrekomendar na gibuhon bilang first aid ang pagsupsup sa dugo kan lugad kan kinagatan din halas dahil lang sa siring na paagi pwede man maipasa sa tawa ang venom kan halas. Sinabi niya na bilang first aid pwedeng ugasan ang lugad kan pasyente bago darahon sa ospital. Meron po tayong mga nakikitang mga pasyente na nakakagat ng ahas. Ang abiso na lang po siguro natin is ipakita pa rin talaga sa pinakamalapit na center or hospital para mabigyan ng paunang lunas. Tingog ni Bicol Regional Hospital and Medical Center Pediatrician Dr. Irene Rien Otod sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Jimmy Nasalita may dagdag na report hali dyan sa luwas. Nagaparalipot ang kondisyon kan panahon para ni paan Valentine's Day nasasabutan ni Mayor Caloy Baldo kan Kamaligan Estado kan mag-aragom-agom sa mga evacuation center sa mga pigapod na Corocarinyo nin mag-agom dahil lamang makakapurma sa mga evacuation center ta iba ang sitwasyon digdi sa evacuation center kaysa sa original na istaran. Meaning dahil ka lamang makapagrulambing sakripisyado dahil sa vulkan ang pagkurukarinyo ni magagom o ni Mister sa sayang misis
dahil pa masabutan ko no arin pati sinda matatawan in libertad na makauli. Dahilan kay ni naisipan ni Mayor Caloy Baldo, total para ni naman ang Valentine's Day, na paunrahan man ang mga pangangaipo, physical, kan na mga mag-agom kung saan ngunya na Valentine's Day, maski bago ang February 14 o maski Marso na kung gusto ni Mr. na maka-score lamang, ay Mrs. paisihon sa na siya bilang alkalde, sikritohon, tatawan niya ininin pagkakataon na masolusyonan ang physiological need ni na mag-agom, bahala ng alkalde mag-sponsor nin short time o 24 oras na paglaog sa sikretong lugar para makapag-happy man an mag-agom an hagad lang ni Mayor Baldo. Dapat siguradong sa diring Mrs. kan Misteran kaiba sa malipot na kwarto na lalaugan. An sabi kan alkalde kana kamalig kaipuhan sana dapat susadiring agom an maging kaibahan asin sikritoon sana siyang tikwilon asin paisihon siya kan namamatian kan lalaki o mag-agom ta siya naan bahala mag-sponsor. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Para mapairarom sa state of calamity ang nagkapirang lugar sa probinsya ni Albay, katakod kan padagos sa pag-alboroto kan bulkan mayon, dapat na umabot sa 15% ang populasyon sa probinsya na apektado kan Albay sigon kay Albay Public Safety and Emergency Management Office Chief Roderick Mendoza sa entrevista kang DCGB News. Ipinaliwanag ni Mendoza na masasabing apektado ang mga residentes kan sarong probinsya kung apektado ang basic needs kini siring kan supply nin pagkaon, pigkakaonan nin tubig, kuryente asin iba pang kaipuhan sa pangoraldo na pagkabuhay. Sinabi ni Mendoza na ang deklarasyon kang state of calamity dapat na rekomendado kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council PDRRMC o Chief Executive kay Albay, lalo na kay Governor Noel Rosal kung saan ang gobernador man ang ma-request kan deklarasyon sa sangguni ang panlalawigan. Katakod kay ni tinawan nindo ni Mendoza na positibong epekto in kaso mapairaram sa state of calamity ang probinsya, pwedeng magamit ang 30% kan haros 64 million na quick response fund na magkatabang para sa tulos na paghatod tabang sa mga apektadong residentes. Dagdag pa kainin ang pag-price freeze kan mga pangenot na barakalon sa probinsya asin ang pagbukas asin ang pag-ofrece ng calamity loan kan mga ahensya de gobyerno, mga bangko asin iba pang institusyon. Magagamit mo na so 30% quick response fund kang sa tuyang gobyerno nakalaan para duman sa immediatamente pag-address kang kamugtakan katong mga nagsapar kang epekto kang emergency. Apnera kayan i-open mo man itong pag-freeze kang bus na presyo kang necesidad na mga bagay-bagay aron kang pagkaon buda ito pang ibang mga ipon sa pangural daw kang komunidad. And then pangatulo, mag-open man ini kang igapod na itong mga tig-o-offer kang calamity loans kang mga bangko kang GSIS asin iba pang institusyon. Albay Public Safety and Emergency Management Office Chief Roderick Mendoza sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, rehabilitasyon kang Linyon Hill padagos ng pinaghinguha kan gobyerno probinsyal kan Albay. Karen Ala sa report. Pinagpupo na nangunyan na bulan ang pagrehabilitar kan Linyon Hill sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Matapos ining matengganin halos magkapirang taon sa pakipaghuron kan DCGB News kay Provincial Engineer Dante Baclao, sinabing ongoing na ang prinumisang rehabilitasyon kan gobyerno provincial digdi gamit ang 6 million pesos na punong itighagan para sa pagpakalhay kan mga nagkadiferensya ng mga fasilidades, landscaping, asin pagpintura bilang pagtarget sa kahagadan ni Governor Noel Rosal na maibukas na ini sa publiko ngunya na taon kung manonotisyans maski sarayo, reparo na ngunyan ang mga ilaw o solar light kaining Linyon Hill kumpara kan mga nakaaging tao na halos madiklumon digdi. Senyalis na pinaghihinguan na nanggad kan probinsya ang mga bagay-bagay digdi kanganing maging abilable na ang pasyalan sa mga turista ngunyan na taon. Karen Ala, DCGB News.
Nag-asumer na po bilang bagong officer in charge kan Daraga Municipal Police Station si Police Lieutenant Colonel Larry Nino Prepotente and former Chief of Police kan Ligao City Station. Ini kasunod kang ginibong formal na turnover of command ceremony sa Camp Captain Salvador Hausian del Rosario Sr. sa Barangay Ligao City. Ang seremonya ang sinyal kang smooth transition kang leadership as in commitment kan Philippine National Police para sa padagos as in epektibong law enforcement service. Katagod kay ni siniguro ni Prepotente ang pagpapadagos kan mga programa na pinapautob kan outgoing Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Siring kan matibay na peace and order initiatives pag-ay intensify kan anti-criminality efforts as in enhanced police community relations sa Banwaan kan Daraga. Mientras tanto, si outgoing Chief of Police Azotea ang bagong officer in charge kan Pulangi PNP. Siya nagserbis sa Daraga nin haros saro may kabangang taon kung sain ipinagmidbid ang sa iyang serbisyo as in kontribusyon, partikular man pagmantiner kan public safety and order. Sa katunayan, midbid si Azotea kan parangal ng natatanging Filipino Award 2026 bilang Most Outstanding Service and Law Enforcement of the Year. Bantang nga nakaagingal daw, pigmidbid man ang Daraga bilang Best Municipal Police Station sa Police Regional Office 5 dahilan tamaray asin matibay na serbisyo publiko. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Pre-departure inspection sa mga pantalan sa Bicol mahigot na ipapasunod kan Coast Guard. Angel Mostasa sa detalye. Bantayan ang mga pantalan sa rehiyon at siguro na nakasunod at nakakapasar sa gabos sa mga sakayan pandagat sa pre-departure inspection. Iniyan may gut na tugon ni Coast Guard District Bicol Commodore Ivan Roldan sa 1,300 na personahis ng komandansa, lalo na sa siyam na mga major ports sa nasa jurisdiksyon nila na halos oral daw, dakul na mga pasahero ang mga nag-aabot. Sinabi ni Roldan na mayor na dapat nabantayan at Matnog Port sa Sorsogon bilang gateway kasi sirin sa Visayas sa Mindanao, kasabay pa ang international port sa Tabaco City. Nagiging busy naman ang mga pantalan sa may parte kan Bulan at in Castilla dahil sa dakul na mga pasahero at in sakayan ang mga nag-aagility dahil sa nagkatarang mga ruta pasisirin sa Visayas ang paramihan na paralisado dahil sa pag-irahay man ng San Juanico Bridge. Siniguro ni Roldan na magpapadagos ang sa ilang mga nakdang at inisyatibo para masiguro man ang kaligtasan ng mga pasahero kundi imagine man ang mga tripulante kan mga barko. Mga dag na bareta, Inzo Mustaza, D6. Formal na pong na-turnover kan gobyerno provincial kan Albay ang 5 million pesos na development fund sa Bicol University. Kanakaaging daw ang kantidad personal na pagresibi ni Bicol University President Dr. Babyboy Benjamin Nebres deterred kung saan ang fundo para sa maintenance sa improvement kan Bicol University Albay Provincial Sports Complex. Presente man sa nasabing aktibidad sin the Vice President for Administration and Finance Cyrus Barameda, BU Institute of Physical Education, Sports and Recreation Director Dr. Karina Sales o sinibapang opisyales kan Universidad. Abogado tinawanin ni Onra kan sangguniang panlunsod kan Legazpi. Alarmario sa report. Sarong abogado ang tinawan onra kan sanggunian panglungsod Legazpi sa pagiging national awardee. Si Attorney Alex Nepomuceno kan Bicol University ang naging national awardee kan Gawad Karapatang Pantao, Gawad Gabay Karapatan Award na piginisyar kan Commission on Human Rights kan December 10 National Human Rights Celebration Day. Si Attorney Nepomuceno na-recognisar kan si HR dahil kan mga kasong kinaraputan kani na minaproteher sa derechos humanos lalo na kan mga kapobrihan. Bagay na minidbid man ini sa paagi ng resolusyon ng the City Councilor Vince Baltasar asin the City Councilor Ato Valladolid. Alarmario, DCGB. Piginguha mga tugang kan lokal na gobyerno kang Legazpi City na mapailawan bako sa ang National Highway kundi ang mga barangay.
Sigon kay Mayor Hisham Ismail, sobrang kahigusan ngunyan kan City Engineering Office, tanganing riparohon ang mga pundido ng ilaw, tanganing masalidahan. Apera kay ni prioridad man kan fundo ngunyan na taon ang pagpailaw sa mga barangay na pigakonsiderar ni Mayor Ismail na makakatabang nin marhay ang nasabing lakdang sa pagpasiguro kan seguridad kan mga residentes. Joshua Bino, may dagdag report. Hali po dyan sa luwas. Darakula asin milyon-milyon na kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region. Ehemplo, ang akumplishmento kan Police Regional Office 5 sa bilog na bulan kan Enero 2026 kung saan uminabot sa 11.8 million pesos ang nakumpiskar na kantidad ng illegal na droga, asin 183 na mga individual man ang naarestar. Magpunini sa peryodong Enero 1 sundo Enero 31, 2026 o kaya sarong bulan, 156 na mga anti-illegal drug operation ang naikondusir kan mga otoridad, 183 na individual ang naarestar, kasarabay na ang tracing high value target asin 170 man na mga street level offenders. Sa nasabi ng mga operasyon, 263 ng kaso ang naisangat sa mga suspetsado pagbayulang ini sa kasong Republic Act 9165 o kaya Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Darakan nasabi ng mga operasyon na kumpiskar ang nasa 1,743 gramo nin pinagtutubudan Cebu, asin 35.1 gramo man nin pinagtutubudan na marijuana na nagkakantidad nin eksakto 11,862,843 pesos. Camarines Sur, ang may pinakahalangkaw na nakumpiskar ng illegal na droga na minaabot sa 3.8 million pesos. Sinundan man ini kan Probinsya Katalmay na may nakumpiskar kantidad 3.5 million pesos. Camarines Norte na may nasa 3.1 million pesos. Sa darom kan liderato ni Acting Regional Director Police Brigadier General Erosito N. Miranda, sigon sa iya, magpapadagos ang mga darakulang operasyon kontra illegal na droga digdi sa Bicol Region kaning mapugulan ang paglakop kaini digdi sa Kabicolan. Dagdag na bareta, Josh Bino, DCGB. Mientras tanto, mga evacuees sa Malilipot nagbibispisyar sa cash for work para sa magtugdok kan mga pasilidad sa mga evacuation centers. Detalye kang report kay Jomar Bien. Ginamit kan gobyerno mismo ang mga evacuees digdi sa Banwaan kan Malilipot para sindanan magtugdok kan mga pasilidad sa evacuation center. Alagad igwaning kabayadan sa impormasyon na nako akan DCGB News, 406 na mga evacuees o internally displaced persons digdi sa barangay San Jose kan Malilipot ang nagkaturwangon niyan sa pagtugdok nin mga kusina, mga comfort rooms, mga karigusan asin labahan digdi sa Tent City na binugtak sa barangay San Jose kung saan nagdadagos ang mga evacuees ali sa barangay San Roque asin barangay Calbayog kang nasabing Banwaan. Ang Tent City iyo ang itinugdok kan lokal na gobyerno kan Malilipot tangani na ang mga evacuees iyo ang mailipat hali sa San Jose National High School asin San Jose Elementary School para day na makaistorbo sa pag-eskwela kang naunang bita ng mga estudyante sa nasabing mga eskwelahan. Ang Tent City ibinugtak digdi sa bakanting lote na nabakal kan lokal na gobyerno kan Malilipot para sa mga ibinugtak na kadagdagan na pasilidad kan na munisipyo. Alagad mo niyan, pinagamit ang unay ni bilang Tent City o paramientras na istarang kan mga evacuees sa paagi sa nakan mga tent na pinagtao kan DSWD asin ngunya naman ang cash for work na pigya tatao man kan DSWD para sa trabaho na pinagigibo kaining mga evacuees para matugdok ang mga pasilidades. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 6:20. Magbabalik ang mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas.
GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ayun no, si Dan na lang payatod dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo, at iba pa, nakakalimot tayo sa ibang sakit na maaaring tumama, tulad ng sakit sa atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak. Kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liverade Pro. You heard that right. Liverade Pro. Ibang Liverade to. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito ang pinaka-pro. Ang Liverade Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis, and liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liverade Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hahanapin mo sa Liverade Pro? Pro-liver, protection, pro-health, pro-treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liverade Pro. Mag-liver up na! Ang Liverade Pro ay available sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:25 po nin pag-aaga. Ibalik nin bilog asin o kaya pwedeng i-refund o kung dapat na ma-refund. Inang tinawanin doon ni Senate Committee on Health Vice Chairman Senador Bongo kasunod kang diskusyon kasuhapon sa sesyon kan Senado may kinaraman sa kulang na pondo kan Department of o kaya kan PhilHealth para sa medical assistance para sa mga Pilipino. Sigon sa Senador, double whammy o double parosa o padusa ang naresibi kan mga pasyente kan uminaging taon dahil sa zero budget kan PhilHealth para sa 2025 na sinabayan pa kang 60 billion pesos na excess funds na binawi kang national government asin ibinalik sa National Treasury. Dati man inapod ni Senador Bongo na immoral ang pagbawi sa excess funds kan PhilHealth na ipinagsugo man kan Korte Suprema na ibalik ini dahil sa pagiging unconstitutional. Pero ang hapot kan Senador kung paano ang zero budget kan uminaging 2025, dagdag pa niya na nagkapera sa mga pasyente ang mga natabangan o naisalbar ang buhay kung dai na zero ang budget kan PhilHealth kan uminaging taon. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa Lado National. Nagdesisyon ang House Committee on Justice na ipag-oktaba sa ngunyan aldaw ang pagboto kan sufficient in substance ang duwang verified impeachment complaint kontra kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sigon kay Batangas Representative Jervil Luistro, chairperson kan committee na maabot na makapag-oktaba na tawarin sufisyenteng panahon ang mga miyembro kan komite para pag-isipan sa buton asin maingat na ogidon ang mga nailatag na komento asin opinyon may kinaraman sa reklamong impeachment kontra sa presidente. Kasudma, tinukar kan committee ang primerong impeachment complaint na isinangat ni Attorney Andre De Jesus asin ipinag-endorse ni Posong Pinoy Party List Representative Jet Nisay para sa nagkapirang miyembro kan komite. Bako malinaw o na naipaliwanag ni Representative Nisay kung paano na komiter ni Presidente Marcos Jr. ang aligasyon na nakapalaman sa reklamo. Kaibahan sa mga pinag-ulambitan kang aligasyon ang pigasabing pagdukot kay dating Presidente Rodrigo Duterte asin ang pagpadala kay ni sa International Criminal Court, pagiging drug addict kan Presidente, day pagvito sa unprogram appropriations sa national budget kan taon 2023 sagkod 2026. Pigasabing nakinabang sa kickback sali sa flood control projects asin ang pagkrear kang Independent Commission for Infrastructure para protehiran ang mga kaalyadong korapto. Sigon sa nagkaperang kongresista na miyembro kan komite ng aligasyon kontra kay PBBM, ibinase sana sa mga news articles sa opinion columns asin bako supisyente na nagsusuporta sa constitutional grounds for impeachment arog kan culpable violation of the Constitution, graft in corruption asin betrayal of public trust. Bago ang nakatala na butuhan niya na hapon, inuton na kan komite ang deliberasyon sa ikaduwang impeachment complaint kontra kay Presidente na naisumiter kan Makabayan Coalition asin pig-endorso kan nagkapirang kongresistang miyembro kan Makabayan Bloc. Preparado ang Pilipinas bilang host kan Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ngunyan na taon. Sinabi ni Palace Press Officer asin PCO Undersecretary Attorney Claire Castro na sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga ahensya ng gobyerno na sigurohon na may malinaw na makinabang
ang summit para sa ekonomiya kang nasyon asin kan rehiyon. Tinukar sa pagtiripon na inatindiran ka nagkaperang cabinet secretaries asin iba pang halangkaw na opisyal nin gobyerno ang mga priority plan kan administrasyon na nakasentro sa pagkrear nin trabaho, pagsuporta sa saradit na negosyo, pagapakusog kan digital services asin people-centered programs. Mientras na maut man ni PBBM na mataunan ni supisyenteng suporta ang BARMM sa pagi ka naganing BIMP EGA activities sa irarom kaini. Target, mga tugang kang DPWH na kuahon ang pinakadakula asin midbid na kontraktor sa nasyon tanganing masiguro na marikas asin di kalidad ang rehabilitasyon kan Maharlika Highway. Sinabi ni DPWH Secretary Vince Dizon na dain na makukuang ahensya nin saradit na kontraktor para sa nasabing proyekto. Imbis kay ni pipilion na sana ang mga pamusong kumpanya tanganing masiguro ang matano sa halangkaw na kalidad na makakagibo kang highway na pigkonsiderar na economic backbone kang nasyon. Kaibahan sa mga nanambitan ang posibleng kuahon para sa rehabilitasyon kan Maharlika Highway ang EEI Corporation as in Mega World Corporation. Typical sigon ini kay Dizon dahil nag-entra na sabing kumpanya sa government projects o dahil nag-i-entra na sabing kumpanya sa mga government projects pero kakaurono niyan mga ini sa pagkasabing ang daang Maharlika ang pinakahalangkaw na prioridad ni Presidente Bongbong Marcos. Nagalao man Secretary Dizon na matatapos giraray ang bilog na daang Maharlika sa ultimong parte kan taon 2027 matapos ang termino kang administrasyon ni PBBM. Asin kung natrabahoon ang Maharlika Highway, gibohon ining pangmahaluyan asin para magibo ini kay pan idisenyo nin tama dahil habo kan presidente nin band-aid solution. Siniguro mga tugang ni DPWH Secretary Vince Dizon na bago ang Semana Santa sa bulan kan Abril matatapos ang rehabilitasyon kan Maharlika Highway. Ang Maharlika Highway o daang Maharlika may laban na 3,517 kilometro hali sa Lawag City sa General Santos City sa Mindanao. Sayang ipinag-inspeksyon lunad nin bus na eksperyensya ni Dizon ang grabing kalbaryo kan mga motorista. Lubak-lubak, madugi asin putol-putol na tinampo na presenteng sitwasyon sa Samar. Dahilan digiti naman nindoon kan sekretary na kinakaipuhan na matapos ang reblocking o pagsalida kan mga raot na parte kan tinampo bako bago ang Semana Santa. Pigkakarkulong maabot sa 16 billion pesos ang pondong gagamiton para sa Maharlika Highway kan kunsain 8.05 billion pesos ang nakatagama para sa Samar. Sigon kay Dizon, kay puan na matapos tulos ang proyekto dahil sobraan sakripisyo kan mga Pilipinong nag-aagi sa Maharlika Highway. Dakulang na itabang kan mga direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na tulos bayadan ang mga kontratistang tultol asin regular na i-monitor ang mga proyekto tanganing maiwasan ang sarong nakaarong krisis sa infrastruktura. Inan sinabi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Sinabi ni Lacson na makakatabang ang malakdang na ini para aksyonan ang peligro na darakan pag-alboroto o darakan pag-duwa-duwa kung daiman dagos na pagsayuma kan dakol na kontratista na magpartisipar sa bidding para sa proyekto kan DPWH. Kanakaaging semana, sinabi ni Lacson na dapat maging handa ang DPWH na hampangon ang mga kontratistang habo mag-entra sa bidding kan mga proyekto lalo na dahil sa mas hababang gastos sa mga materyales sa konstruksyon. Sinabi niyang lalo na ini para sa mga kontratistang natuon sa pagpalabaw na dilensya dahil sa mga advance na bayad na pigataon ninda sa nagkapirang lislador asin ang opisyal kan DPWH asin iba pang mga ahensya kan gobyerno. Kanakaaging aldaw, sinabi kan Malacanang na ipinag-orden kang presidente sa mga ahensya ng gobyerno sigurohon na mababayadan ang mga kontratista na igwanin marhay na performance as in responsable sa indang proyekto. Mas atab man na sinugo kang presidente ang pagmonitor kan mga ahensya kan gobyerno as in sa indang proyekto kada 2 semana tanganing maugid ang proseso kan mga ini kasabay ang patanid kontra sa bako tama o dinoktor sa nang mga report.
Ipinahayag po ni Interior Secretary John Vic Rimulya na pinagkukonsideran ng case closed ang kaso sa panggagadan sa sarong policewoman asin ang sa iyang aki. Sa sarong press briefing, pinagunambitan ni Rimulya ng 4 na suspitsado sa panggagadan sa babaeng pulis asin ang sa iyang 8 anyos na aki na si John Ismael. Kaibahan sa mga ini ang mag-agom na dating pulis asin car agent na sinda Christian Suarez Panganiban asin Pia Panganiban na pigasabing mastermind kang krimen. Ang sa inang kasabwat na si Jill Valdemoro D. Jr. asin ang tugang kang dating pulis na si Maribel Suarez Panganiban. Naguwat ang panggagadan sa pangbabadil o pagpabakal nilunada na minakantidad din 450,000 pesos. Sigon sa investigasyon, guminibok kan krimen iyon sa iyang pinangaki sa kasal. Ginadan si Police Senior Master Sergeant Dayan Marie Milionido sa pagikan gunshot wound dagdag pangpahayag ni Rimulya. Sigon sa sendang investigasyon, considered case closed na ini asin isasangat ang mga kaso. Mantang sigon sa DLG Secretary, bago pang mangiraray absolto anagum kan biktima na si Police Senior Master Sergeant John Milionido. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. GB News Express. Padagos mga tugang sa mga bareta, aminado po ang World Health Organization o WHO na mantinidong matapo asin bako pantay ang proseso o progreso sa pangkinaban na kahandaan kontra sa pandemya, lalo na tapadagos na naibabalyo ang nagkaperang nasyon o nagkaperang nasyon ang pundo pasiring sa depensa asin seguridad. Sa ika-6 na taon kan pagdeklarar kan COVID-19 bilang global health emergency, tinawanin doon kan WHO na may mga lakdang na nagibo araw kan pandemic agreement kan 2025
asin ang pagbabago sa international health regulations. Minokna man ang pandemic fund na nagtataonin 1.2 billion pesos para sa mga proyekto sobra sa 90 na nasyon. Kaibahan ang pagpapakusog kan surveillance, laboratory asin workforce training. Apera digdi naghiwas ang kapasidad genomic sequencing asin na itindog ang mga sentro para sa pag-ibonin bakuna asin bio manufacturing tanganing masiguro ang patas na access sa medisina. Alaga tinawanin doon ni WHO Director General Dr. Tedros Ghebreyesus na solidarity is the best immunity asin nangapudan manin mas makusog na kooperasyon sa pangkinaaban na level. Apesar kan mga naokudan gikan sa COVID-19, ipinag-insister kan WHO na ang tunay na kahandaan nangangaipon na nindoro-diretsong pagbantay bago pa man magsilyab ang masunod na pandemya. Business News. Business News. Positibo, mga tugang si Finance Secretary Frederick Go na makakabawi ang ekonomiya kang Pilipinas ngunya na taon asin sinabi na ang gross domestic product kang Pilipinas mapakol nin 5 hanggang 6% sa revised target kan gobyerno. Sa iyang pagtaram sa Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP, sinabi ni Go na naapektaran ang pagrambong kan ekonomiya kang nasyon kan nagkaperang factors pareho sa domestic issues asin external risk kabilang digdi ang global factors pareho sa domestic issues asin external risk kasabay ang global events aron kan reciprocal tariff asin ang mga natural na kalamidad na tuminama sa Pilipinas. Sinabi niyang ang nasyon nakatindog ang mga nasyon sa mga bagyo pero sa hiling niya bako kita tuod sa mga linog asin gabos ng pangyaring ini sa kaduwang kabtang kanakaaging taon na nakaapekto sa GDP growth kan Pilipinas. Saro sa mga bagay na pwedeng makapag-angat kan ekonomiya sigon kay Secretary Go yung resolusyon kan flood control skandal asin ang paguli sa hinabas na kwarta sa gobyerno. Tinaman indon kan opisyal na simpliman sana ang solusyon asin ang mga iyo ang prosecution, restitution asin genuine reforms. Ipinagdagdag pa niya na makakmakusog na fundamentals kang nasyon araw kan pagbaba sa inflation asin good credit ratings na makatabang man sa pagitaas giraray kan ekonomiya. Health News kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Siniguro kan Department of Health o DOH sa publiko na in place ang seguridad kontra sa Nipah virus asin day pa rin kaso na nadetect sa Pilipinas. Sagkod mo niyan, katakot kay Nipig Dinaw kanayan siya na ang border surveillance asin screening protocols mantinidong in place sa mga aeropuerto asin pantalan may patakot man in virus wara. Sinabi kang Bureau of Quarantine kan DOH na ang gabos na airports asin ports armado ng infrared thermal scanners sa arrival concourses sa mga lugar kung saan nagtutripo ng mga pasahero sa mga nasabing transportation facilities. Duwang BOQ nurses ang nakadesignar sa thermal scanners para i-monitor ang gabos na pasahero na minalaog sa nasyon. Minaalarma ni scanner kapag ang temperatura minasobra sa 37.5 degrees Celsius. Manual man na pig-observeran ka mga spotters ang mga pasahero kung may lugad o rashes. Matapos ang primary screening, ang mga pasahero na nagpapailing ni sintomas, masadarom sa entrevista asin physical check susugman sa health and safety protocols. Kung kinagay po na i-refer sa ospital para sa dagdag pang obserbasyon, ang pasahero dalaroon sa sarong DOH designated hospital kay Bananan Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Ang mga personang halis sa mga pigbabantayan na nasyon dahil sa positibong kaso ni Nipah virus, iyon ipapailarom sa dagdag na eksaminasyong medikal. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Thank you, Paring Mar, sa Health News. Mientras tanto, sa kamugtakan kang panahon, kasabay po si Ariel Samodyo, hali dyan sa, o kaya si Alexis Ruivivar sa kamugtakan kang panahon. Opo, para po sa tuyang weather forecast ngayong petsa 4 ng Pebrero, araw ng Miyerkules, ang kasalukuyang naka-apekto sa Bicol region is iniparing northeast monsoon. So
ita paman na matiano itong possible effect nito ni tropical depression Bashang. So itong update natin dito kay TD Bashang sa ating 5 a.m. na Tropical Cyclone Bulletin. Itong si Bashang ay nag-accelerate sa direksyong west-southwest habang napapanatili ang kanyang kusog. Huling nahiling ang sentro nito ni Bashang sa layong 895 kilometers east kang northeastern Mindanao. Sa ngunyan, igwang darang kusog ng paros na nag-aabot ng 55 kilometers per hour at pagbugso naman ng hangin na umaabot ng 70 kilometers per hour. And ang present movement nito ni Bashang ay west-southwestward, so medyo pababa sa kaskas na 20 kilometers per hour. And sa ngunya nakabandera ang wind signal number 1 dito lamang sa Mindanao, sa southern portion ng Surigao del Sur. So ayun po, expect natin based sa track and intensity forecast na sa may Mindanao area mag-agi itong si Bagyong Bashang as tropical storm. And ayun po ang maging effect nito dito sa Bicol region. Nasaan niya ito na possible yung trough nito, yung extension nitong bagyo ay magdara ng mga pag-uran dito sa Kabikulan, possibly by Friday or Saturday po. Bale, yun po ang ating forecast. Ini po si Alexis Rivivar, ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang iyang panitalyes kan mga darakulang bareta kanaldaw, sinurat po sa news base kan DZGB. Ninda News Director Mardy La Cruz, Jenny Baliran, Nicole Ann Gloriani, asin si Shara May Leron. Kay badyan ang report kan Megaforce Patrol, hali po sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya, as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman na mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar, as in Miss Hanelet Pertis. Negosyo time na! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 7 minutes na lang, alas 7 na po in morning. Mga liver lovers, kumusta ang lifestyle natin? Party on, atay later. Nababaliwala din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaring itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid, pero Pro. That's right. Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus. Multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa mga proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag pa na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay Hepatic Protector. Ang Hepatic Protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon sa mga nagpapagaling o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Liver Aid Pro ay over-the-counter o OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na.
Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drugstores nationwide, Watson, Southstar Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Aramon ta daw, isay daw ini. Sa baretang kulalapnit. Ay, wala. Okay na. Live ka sa bago sa kuwan ko? So, Liver Aid, okay man na, no? Okay, so Liver Aid ka sa bago? Okay. Nawara sa pindotong ko, dipatin sana ka mo. Joshua! Good morning, Joshua! Oha! Good morning! Good morning! Good morning sa Good mga morning. Parantabay. Happy Fiesta da sa mga taga Santa Misericordia. Santo Domingo, Albay. Ha? Aha. Sabi ni Mading Jen. Pista naman sa may masiram na kinalas. Oo. Sain? Kinalas? Santo Domingo o Santa Misericordia? Santa Misericordia ito? Aha. Sain duman? Sa kung halimbawa alikan San Fernando, pababa kan sentro. Sa Tuo. Sa Tuo? Kung hali kang Santo Domingo pa luwas, sain yan sa wala? Sa wala. Paano mo naaraman yan? Yan baga ako nag-aagi minsan. Pwede ka mabaga mag-aagi digdi sa diretso? Nata naman ka pa maagi. Daon duman ang sentro, bakal kipasalubong na tinapay. Ding tinapay dyan sa Orinotan? Wala. Wala. Wala dyan. Okay. Di pa ako. Huning, excuse me. Huning madihon ko, kapuro fiesta antek niya, tara ngaya magkape. Hindi mo nag-fiesta, doon mo ako magkape. Aga pa man. Aga pa man. Mas kinagari, alanganin man. Kapropistag daw na ako magkape kang madihon kong ini na sarawayon ini. Yung masira mang kinalas. Oo, lalo kung malipot-lipot ang panahon. Talaga Opo. Masira ma. Nagkaperang bis ka naghahapit tumang kadal daw. Bira man. Bira. Pambira. Oo. Okay. Sige. Talaga Bati mabalintay. Ano? Mabalintay. Bata mabalintay, luway-luway noy. Kung gusto mo na masiro sa pizza 14. Ano nangyari digdi sa mag-agom na ini? Oha. Sisay daw ining mag-agom. Nan. Oho. Nadadagit na ang mga kapitbahay. Oo. Ta maski matanga sa pagkabanggi, sige padakay ni ang papasuhay. Sige na sa nadaang parangkal kan mga gamit. Oo. Kadit dapat si Mister Muya Perming palayason ni Mrs. niya. Tarong banggi. Oo. Nagkapasuhay naman ang duwa. Oo. Nawagas na naman ang matrangkilo kuta ng kabanggihon. Ang rason kan pasuhay, online sugal DP Henry na color game. Yan ang pigasabi na eh. Kaya ako nang gaday lamang ako aram na klaseng sugal, barahaw ano man yan. Di lamang ako aram na sugal. Ha? Aram mo color game? So color games? Aram ko sa online? Di ba? Oh, nata. So, may tulong cube, tigbubulnot. Tapos may color. Halos burubang gida kaya BP Henry. Burubang gina sa nada kaya Paano kan? Salamat ang timing niya. Dapat.
Dapat ang pait kaan subur balanse. Oho. Bako na pinmikar sa nakawat. Ano ngayon agum kawat na naman? Oo. Ako ngayon nakawatan mo lamang. Dapat ang kawat balanse. Correct. Bako nakawat ka sa nadigdipirme, magkawat man kamuduman. Di ba? Boro banggi Baka yung tabi madingjen, madingjen, bako yung tabi made. Ang kawat, di ba, dapat balansyado. Ngunyan. Boro banggi na sa kaya, iyo ang pigpaparagap-gapan ni Mister. Oh, kaya man. Imbis na magtagalambing lamang kay Mrs., Oh. puro cellphone ang kapot. Mm. Ang problema, nagpuo ng magduda si Mrs. Oh. Kan Mari Paro, BP Henry, Na? dai naman nagtataya. Nagkakawat pa? Dahil patig mapalsok ang cellphone. Na? Dahil naman ngayon nagtataya, nakatutok pa. May pighalap gayon. Kansi Ripon. Oh. Kansi Ripon. Oh. Sa online color game pala ng BP Henry sa cellphone, ang nagbubula, mga magagayon na mga girls na nakadress. Tinisting ko, yung mananggad. Dahil sa kan magparagibot, tas maraot yan. Muna dahil ka na maghiling ka ito. Nag-aram mo, dahil ka maghiling ka ito, otro. Ay na. Nakaka-addict yan. Pag Aray, susugal may o gusto so- mo pag-ilingon, ma-addict ka yan. Susugal o so, kunya, nagbubula. So nagbubula. Marautan sa sarahot sa ko ni Badingjen. Gari, niling mo lang madion kong ini. Oh. Marika ni latoson. Sige. Kaya, yun na naman, Daddy Pe, ang pinagpaunan kan Iwal. Oo. Sabi kan Mrs., kaya pala nga dahil mamabutas-butasan ang cellphonaan. Oo. Tapuro na naman pala dyan, babaknet. Yan, yun mako. Dapat, ko na yan. Ibigiwasan yan. Dahil ribok. Kung ang gusto, dapat sunodun mo. Nga dahil kang problema. Dapat yung nga, hinot. Yun dapat. Kung ang habo, do not do. Do not do. Do not do unto others. Ganun sa lang ang English mo Do not do. Do not do unto others, but do unto you. Basta kung anong gusto, sunodun mo nga dahil kang problema. Yo. Opo. Period. Nasabutan? Sigod sa kulalap Oo. Dipisiro na talaga ngaya ang panahon mo niyan. Pati ngaya ang cellphone, durable ang tentasyon. May sugal na. Ang problema, ang nagpapadalagan pa, mga girls. Oh, durable talaga. Dimalas mo kang pag inabot mo yan. Double na dimalas. Correct. Oh. Ang cellphone, ginibon para sa marhay na gamit. Baka ang gigibo sa kung ano-ano. Tabat ang cellphone, mas kung magkairiling mo dyan. Di ba? Tama. Maski dahil mo man tituyo, mailing mo. Oh. Pipalampasan na nga, dahil kang problema. Di ba? Pati sa mga tigtutuyo, nahihiling pa. Pati sa tituyo mo, nahiling mo. Ay, inda. Kaya, sige ang Iwal, every night na lang. Maluya. Siguro nga na Advisean mo yan. Kung anong gusto, gisulodon niya nga, hindi yung problema. Tapos ang uroro. Sabi ni Kapitan Toy Barajas, Oo. silusahon man niya si ma'am. Siyempre, ikaw man daw. Ago mo nagparapanghiling pa sa iba. Pwedeng tamaan ka kang kibalain. Correct. Di ba? Oh. Kaya ako nang God. Dapat si Mrs. Man, dapat ang gibon niya, pero may man ang tabay niya, malinig. Gari man tabay niya, gari man pero may masudin dahil nahiludan. Oo. Oh, baka may problema ka. Okay. Oha! Oh. Pasiguro. Joshua, goodbye. Salamat, Joshua, sa istorya. Ukudadaw nindo. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong ganyan. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Mga tugang ay tapos. Alas 7 na po. Salamat kan sa inyong pagantabay. Digdi po sa inyong programang Morning Hirit.
Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Anhapot. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Henry Maceda po. Masunod na, News Director Mar de la Cruz, asin po Miss Jasmine Baloloy sa DCGB, Bareta, alas 7. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Amigos at amigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang siyensya, pang teknolohiya at para sa masa.